Спонсор выпуска новостей – торговый центр «Фабрикант». Торговый центр «Фабрикант» приглашает за покупками. Широкий выбор качественной обуви, детский гипермаркет, мебель и техника. Безопасно и удобно для покупателей. Город Магнитогорск, Ленина 89, здание обувной фабрики. Хаумығыз, эфирді яңлықтар, студияла Фәруаз Рафиков. Узған ел адағында Сибайдары қалала тағы 40 ес барлығына қардың түсі хары болу назарланды. Экологик тұрышқа Орал Промтехсервис ямғияты эшмәкерлігі йығынты яғы асықланды. Махсус комиссия һәм контроль түркімі бұл хәлді көті астына алды. Ошы күндерді предприятияға мияс қалғанын білгістер келіп, яңы фильтрдар ұлнаштыры өсіні мәселе қарыны. Исегезгә төшерәбез. Узган ел аҙағында предприятие янында ҡар өҫтө һары төҫкә инеүгә 40 йөҙгә күптәр зарланғанлыҡтан Сибай ҡалаһы хакимиәте башлығы Рөстәм Авзалов талабы буйынса заводтың киптереү ҡоралмалдары эшмәкәрлеген туҡтатҡайны. Әлеге ваҡытта унда элекке фильтрдар таҙаланған. Шулай уҡ өҫтәмә таҙартыу ҡоралмалары ла урынлаштырылған. Быраулау реагенттары заводы тулы ҡеүәтенә эшләп тора. Уның эшмәкәрлеген күҙәтеү органдары ҡаты күҙәтеү аҫтында тота. Күптән түгел предприятие Силәбе өлкәһенең Мияс ҡалаһынан бер төркөм белгестәр саҡырылды. Завод етәкселеге менән осрашыуҙа белгестәр лигносульфанатты киптереүсе ҡорамалдарҙың эшен яҡшыртыу тураһында һүҙ алып барды. Артабан улар производство цехында булып, киләсәктә урынлаштырыласаҡ яңы һыу фильтрҙары проекттары өсөн кәрәкле үлсәмдәр систе. Будет происходить очистка пыли и газа по новым технологиям, новым процессом. Яңы технологиялары саң һәм газдарды таҙартыуға булышлыҡ итәсәк. Әле саҡырылған белгестәр бөтә нәмәне үлсәй һәм уның буйынса һыҙмалар һыҙа. Проекттар экспертиза һығымталарын әҙерләй. Таҙартыу ҡорамалдары һауаға сығарылған газдарды юҡ итеүгә көйләнгән. Бынан тыш еҫкә ҡаршы ла берәй көрәш сараһын күрәсәкбеҙ. Һүҙ алып барылған яңы һыу фильтры киптереү ҡорамалдарының береһенә яҡын арала уҡ ҡуйыласаҡ. Киләһе аҙнала етәкселек һәм саҡырылған белгестәр араһында килешеү төҙөлгәс тә уны ҡороуға әҙерлек башланасаҡ. Был тәңгәлдә эштәр тамамланһа, киптереү ҡоролмаһының икенсе сираты ла яңыртыласаҡ. Бында ла ошондай уҡ агрегат урын аласаҡ. Самая главная задача нашего приезда сюда. Сибай ҡалаһына килеүебеҙҙең төп маҡсаты завод ҡорамалдарының торошон баһалау. Шулай уҡ эшләп торған таҙартыу ҡорамаларының эшмәкәрлеген яҡшыртыу өсөн махсус саң таратыусы фильтрдар урынлаштырыу. Беҙҙеңсә, был иң оптималь вариант. Әлеге мәлдә заводта эшләп торған киптереү ҡорамалдарының фильтрҙарына өҫтәмә таҙартыу ҡоролмалары ҡуйыласаҡ. Яҡын арала сафҡа инәсәк яңы һыу фильтрҙары иһә саңдың, газдың әле һауаға ташланған миҡтарын күпкә аҙайтасаҡ. Дилбәр Султангилдина, Татьяна Огурцова, Руслан Кумышкулов, Любовь Карпова. Яңылыҡтар өсөн. 33 йөрөлөк Афган еренән Совет ғәскәрҙәре сығарылды. Был дата календарҙа яугир интенсиясы иҫкә алыу көнө булдыраҡ билдәләнә. Сибайҙа ла патриотик рухтағы төрлө саралар үтте. 1977 йылдың 20 апрелдә Афғанстанда Сауыр революцияһы башлана. Властҡа Халыҡ демократия партияһы килә. Күп тә үтмәй ҡораллы ығы-зығылар ишая, граждандар һуғышы ҡуба. Ил етәкселеге СССР хөкүмәтенә ярҙам һорап мөрәжәғәт итә. 1979 йылдың декабрында Политбюро ултырышында Совет ғәскәрҙәрен Афғанстанға индереү тураһында ҡарар ҡабул ителә. 1980 йыл башына 50 000 Совет һалдаты һәм офицерҙары ил сиген үтә. Совет ғәскәрҙәре Афғанстан хөкүмәт ғәскәрҙәре менән берлектә 400-дән ашыу ҙур масштаблы операциялар ҡатнаша. Афган һуғышында Сибай ҡалаһында 151 яугир булған. Берәүһе үлгән, 36 кеше батырлығы өсөн төрлө наградалар алған. Шул айҡалына беҙ Сибай ҡалаһында бөгөн үҙебеҙҙең мәрхүм булған егеттәрҙе искә алып, үҙебеҙҙең БТР-ға килдек, сәскәләр һалдыҡ. Ошо уңайлы бөтә кемдәр Афғанстанда булған шул егеттәрҙе ысын күңелдәрен ҡотлайым, уларға һаулыҡ, бәхет теләйем. Алдағы ғүмерләрендә бер-береһен онотмаһындар, шайтып байрамдарға бер-береңә килешеп йөрөргә яҙһын. Афғанстандан Совет ғәскәрҙәре сығарылыу көнө уңайынан йыл һайын митингтар ойошторола. Был юлы ойоштырылған митингта йәмәғәт тормошонда үҙем ҡатнашҡан ир-егеттәргә почет грамоталары, рәхмәт хаттары тапшырылды. Барыҫ яугир интернационалистар йәмәғәт ойошмаһы Сибайҙа йәшәгән хәрбиҙәр тураһында китап сығарыу кәрәклеген белдерҙе. Был башланғаста ҡаланың тарих крайҙы өйрәнеү хеҙмәткәрҙәре лә хупланы.
СССР гаскәрләре Афган биләмәһендә 9 елдан ашыу була. Котосқыз һугыш бик күп югалтулар килтерә. 15 меңдән ашыу совет һалдаты һәлак була, 50 меңдән ашыу ярәхәтләнә. Күптәре гарип булып кала. 500-гә якын әсирлеккә алына. 1989 елның 15 февралендә совет гаскәрләре Афганистандан сыгарыла. Ә локаль хәрби бәрелештә Башкортстан 668 яугир һәлак була. Фаруаз Рафиков, Евдокия Титаренко, Руслан Кумышкулов, Любовь Карпова, яңлыктар. 23 февраль ватанда хакласлар көне уңайынан Кала Советы янында эшләп килгән яшьтәр парламенты Атай трендта интеллектуаль ижади конкурс оештыра. Киләһе язмавышы хакта. Атай трендта конкурсында һәр теләгән ир-егет катнаша ала. Улар 3 номинацияла: Смарт Атай, Серле бүлмә һәм IT Атай юнәлештәрендә көз һынашачак. Сарала катнашу өчен гаилә башлыгы уның бөтә асылын сагылдырган кыска видео язма төшерергә тиеш. Я булмаһа үзеңнең лайфхагыңды тәкъдим итәргә мөмкин. Берниндәй дә сикләүләр юк. Һәркем үзенең шәп яктарын үзенсә күрһәтә. Әйтәйек, катыныгызга тиз генә банка асырга ярдәм итәһегезме, әллә кызыгызның сәсен матур итеп үрәһегезме? Видеола барыһы ла сагылырга тиеш. Креатив, стильле, модалы эштәргә өстөнлек биреләсәк. Әлеге вакытта видео-визиткалар әзерләп ебәрү бара. Уларда сараны оештыручылар 19 февральгә кадәр кабул итә. Конкурста катнашырга теләүчеләр әзер файлдарын Сибай Технотерра технопаркының бәйләнештә социаль селтәре төркеменә ебәрергә тиеш. 8957 147 1295 телефон ханындагы WhatsApp'та файлдар кабул итүгә көйләнгән. Конкурстың төп этабы 21 февральдә 18:30 сәгатьтә Сибай Технотерра технопаркында узгарыла. Был бүгенге көндәге бөтә яңалыктар. Һезнең өчен мин Фаруаз Рафиков эшләрен безнең бөтә сыгырыштырдыла. Instagram, бәйләнештә һәм YouTube селтәрендә карай аласыгыз. Һау булыгыз. Торговый центр «Фабрикант» приглашает за покупками. Широкий выбор качественной обуви, детский гипермаркет, мебель и техника. Безопасно и удобно для покупателей. Город Магнитогорск, Ленина 89, здание обувной фабрики.